Shalom ras mejuah-juah Moria GBKP. Si tetap ergabung ras kami lako banci radu ras kita erlajar, lako banci radu ras kita ersikap menyongsong PA Moria minggu enda. Senina Moria kami, kekelengen kami kam kerina apai pe la erndobah, i ja pe kam tading i bas paksa enda. Adi lit denga ketedehen ateta i bas ngaloken Kata Dibata, berarti masih memiliki kesempatan kita mengubah segala sesuatu menjadi baik adanya. Enda me sada hal si iarapken Dibata man banta kerina, si aloken Kata Dibata, si renungken, si dalankan, si imani, tentu sikap hidup itu akan lebih baik kita persembahkan ke hadirat Tuhan. Tanpa berlama-lama Moria, mari kita memakai kesempatan enda, lako banci radu ras kita ersikap ngurati katana, tapi ersada lebe kita i bas pertotonta. I bas keleng atendu ras kam tetap mperdiateken kami, Tuhan. Ajari kami paksa enda ersikap lako merenungken katandu, ipahami kami ras ngasup kami ndalankenca. I bas Kesah Si Badia, jamin kami, kami tetap erdalan i bas kebenarenndu. Enda me pengarapen kami, i bas Kristus kami ertoto. Amin. Moria kerina kekelengen kami, ayo, alu semangat si ibereken Tuhan, kita akan membaca kitab Ulangan pasal 23, ayat 12 sampai dengan ayat 14, iogeken kami kata enda man banta kerina. Sikapkenlah sada ingan man kakus i darat ingan erkemah e. Baba ciken maka adi atendu ku ture, banci ikurakndu lubang ras itamburindu ka. Jagalah maka tetap badia inganndu erkemah e, sebab Tuhan Dibatandu ras kam i bas inganndu erkemah, ngampang-ngampangi kam gelah menang kam ngelawan musuh-musuhndu. Ola ban si la metunggung maka ola kam itadingken Tuhan. Enda me kata Dibata si iogeken kami, si menjadi bahan PA Morianta minggu enda. I bas paksa enda, si menjadi tema PA Morianta e me kap njaga kebersihan. Salam mejuah-juah, damai sejahtera man bandu kam kerina Moria kami. I bas paksa enda kami baru berkunjung ke daerah Banjarmasin, Kalimantan Tengah. Hai Moria Banjarmasin, shalom man bandu kerina. Salam bertemu kita kembali di channel YouTube kami enda. Bage pe Moria si debanna, mari kita menerima salam sejahtera i bas Dibata nari, si erbahanca kita tetap semangat menjalani kerina kegeluhenta. Amin. Minggu enda i bas kita ngerana soal njaga kebersihan. Rata-rata Moria GBKP kerina bersih, me bage. La lit kita la bersih. Kerina i ja lit Moria, i je enggo tercipta kebersihan, lingkungan yang sehat, lingkungan yang asri, dan lain sebagainya. Moria enggo terdidik, Moria enggo terlatih, baik i bas dunia kerja bage pe i bas pelayanan e. Kita tetap iajuk lako banci njaga kebersihan e. Engkai maka kita njaga kebersihan? Salah sadana lebe, faktor uga kita banci ndatken kesehatan harus dalam lingkungan yang sehat, lingkungan yang bersih. Kerinana enda menunjang kesehatan daging kulata. Tapi maka sehat daging kulanta enda, sada hal si terpenting adalah bagaimana kita menjaga kebersihan hati dan pikiran kita. Inner beauty-ta terjamin oleh kebersihan, ketulusan, keikhlasan. Kerina enda dimulai di dalam diri kita sendiri. E maka uga kita Moria njaga kebersihan, tentu dimulai di dalam diri kita sendiri. Sebab lit kang deba kalak ngatakensa Moria sada, adi penampilenna mejelis sungguh rapi bersih, tapi nen rumahna sekel melketna, nina ka deba. Nen ka Moria sada lain ka nina, adi ia penampilenna memang bagah, tapi rumahna seh bersihna, dan lain sebagainya. Artina kata enda mbabai kita, bersih ka rumahta, bersih ka kita, bersih ka perukurenta, termasuk ras kerina kegeluhenta bersih. Karena apa? Tubuh kita adalah bait Allah yang berdiam di dalam diri kita. E maka jaga kebersihenna. Bagem kepeken kitab Ulangen enda ipersingeti man bangsa Israel, njagai kebadian ingan tentera erkemah, artina di mana dan ke mana pun bangsa Israel, Tuhan Maha Hadir bagi mereka. Jadi ketika mereka berhenti, ketika mereka istirahat, ketika mereka ada di kemah, ya tentuna kebutuhan secara manusiawi, biologista kerinana lit saatna kita perlu WC ataupun toilet, tapi la memungkinkan rikutken kondisi e. E maka salah sadana anjuran untuk hidup bersih dan sehat bagi bahanta enda ndai, e maka adi kuture atendu kurak lubangca dung e tutup alu taneh. Artina gelah ula menyebar kuman e ras bauna pe la menyebar. Em ia secara logikana kita berpikir. Tapi Moria, zaman genduari lanai bo lit bage. Salah sada bagaimana kita menjaga kebersihan itu, kerina rumah e bersih. Kerina rumah e tertata rapi, la gia mejile rumahta tertata rapi dan bersih. Labo rumah mejile maka banci bersih. Kitik-kitik gia rumahta, sapo-sapo gia rumahta, bersih siban sikap kerinana. La banci lang enda sangat mendukung kita untuk hidup sehat dan tenang. Jadi keberadaan bangsa Israel e pe bage. Adi lingkungenndu e mbau, la mungkin kam enda banci fokus untuk merasakan kehadiran Tuhan ada di sekelilingndu. I ja bangsa Israel ringan, kehadiran Dibata e tetap lit i tengah-tengahna. Alu bage, adi ikataken Dibata e omnipresent, adi ikataken Dibata e maha hadir, letakkan, tempatkan tempatnya yang layak, kudus ntah pe badia. Harus kerinana sterilisasi dari hal-hal yang banci mengganggu uga kita khusyuk beribadah kepada Tuhan. Kebersihan itu adalah cerminan iman kita. Bagem ibabai bangsa Israel, gelah bangsa enda ndatken kemenangen karena Tuhan tidak pernah meninggalkan mereka. Tempatkan, sikapken ingan Tuhan e i bas kegeluhen bangsa enda, i bas lingkungenna, i bas rumahna, i bas kemahna, termasuk i bas ukurna pribadi lepas pribadi. Kemenangan akan di pihak mereka karena Tuhan tetap menyertai. Artina senina Moria dari firman Tuhan yang menjadi renungan kita, Ulangan 23 enda, piga-piga poin yang perlu kita renungkan. Tandana kita kalak si erkiniteken man banta, iman itu tentu dapat dilihat dan dirasakan. Salah satu orang yang beriman adalah menunjukkan sikap hidup yang baik, yang mungkin dari sikap hidup yang baik dari lingkungannya itu menjadi cerminan kepada orang lain. Orang lain termotivasi dengan keberadaan kita, penampilenta, rumahta, perukurenta, termotivasi kal kalak kerina. E maka kebersihan lingkungan, kebersihan babah, kebersihan beltek, kebersihan ukur, pikiren, kerina perlu ijaga. Sebab Moria e adalah kai si terjadi i bas kegeluhenta megati kita kebablasan, megati kita terbawa arus, tapi perlu menjaga salah satu kebersihan hidup kita di hadapan Tuhan. Karena ke mana dan di mana pun kita pergi, Tuhan ada bersama kita. Layakkan tempat yang terbaik bagi Tuhan. Berikan tempat yang terindah, yang terbersih untuk kehadiran Tuhan di dalam hidup kita, termasuk geluhta enda kerina. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta lit diskusinta ras aksi telu. Ogeken kami si pemena. Kai nge hubungen orat nggeluh bersih ras nggeluh kinitekenta erpalasken ogen wari enda? Pasti ada hubungannya. Engkai maka bage ning kami? Hidup bersih, hidup menata kehidupan adalah ulih daripada sebagian iman kita kepada Tuhan. Orang beriman tentu hidup dalam lingkungan yang bersih, jauh dari lingkungan yang kotor, termasuk perukuren ras kegeluhen seutuhnya. Jadi, tentuna kaitenna sangat dekat sekali. Kebersihan adalah bagian iman. Di mana ada iman, di situlah kebersihan tercipta bagi Moria GBKP. Nomor 2, kai saja banci ilakoken Moria guna jadi pasu-pasu arah kesehaten? Ya, tentuna si banci silakoken kita adalah adi ukurta erlayas, meriah siakap, dame pusuhta, tenang jiwa ragata, tentu enda erbahanca Moria jadi saluran berkat kepada orang lain. Kitalah gia akapndu la man rananken me erguna nge man kalak. Kitalah gia akapndu banci jadi role model man kalak dari penampilan uga kita, keseharian kita, lingkungan kita, hati kita, pikiran kita, keluarga kita, semua kita benahi, seh maka kalak si natap ras ndehera kita erlayas perukurenna. Nomor 3, bahan aksi kebersihan lingkungan rumah bage pe gerejanta, alu nentuken wari ras jam. Artina aksi enda lakukanlah. Jadikan ini sebagai program yang berkesinambungan, Karena ketika kita menjaga kebersihan lingkungan kita, berarti kita merawat dan menghargai karya Tuhan dalam lingkungan sekitar kita, bahkan ciptaan Tuhan itu. E maka ise nari kapndu si ngerawatsa adila kam ras aku, programkan untuk boleh kita lakukan, disesuaikan ras lingkungan i ja kita tading. Enda me kata Dibata si banci bereken kami bas PA Moria minggu enda. Salam semangat, Tuhan Yesus memberkati, ras kita ertoto. Keleng atendu Tuhan enggo ngajari kami, membenahi, membekali kami gelah Moria GBKP semakin baik adanya dalam penempatan diri, perukuren ras kegeluhenna, i ja pa pe ia tading. Mari sampati kal kami Moria GBKP gelah banci kata enda menyemangati kami berbuat yang lebih baik lagi. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.